Heuv jienv loh. Heuv jienv nzueic gorngv gaax. Tiux maengx taux maengx daaih loh, maiv taux ndau daaih loh. Mbuo baeqc daaih loh. O, taux daaih loh ninh. Nzueic gaax naaiv. Baac mv ndoqc daaih janx nyei hlo oc. Thank you. Laengz zingh nor. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh. Hiuv jienv naaic, ok. Thank you, thank you. Aengx duqv dauh daaih loh, laengz zingh aqv, ziangh hnoi nyei zuov gau, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv aengx duqv dauh daaih. Laengz zingh yie mbuo aengx caa dauh hnangv, yie mbuo biei dauh mienh aengx caa dauh, laengz zingh Ziouv. Ok, laengz zingh.